Anyamot na gijata taon. Di daam mo ti agi basura. Nagdakkelan ti basuraan nga da dito'y sangot ti storko. Ngam, di daket amo nga usarunan. Marie! Anyamot tan. Why are you murmuring? Ay. What's your problem anyway? Dagitawan sursuro na kabaranggayan tayo kapitan. Na, Di daam mo ti agi basura. Nagdakkelan to'y nakanganga a basuraan dito'y. Ngam, agwarada mo't lata. nagluko day ta a people hen. Awan ti sense of common da. Common sense ko na kuma. Kasano, kat uray sana kustumar, kat agiwara dito'y. Yagda, dagiti panganan da iti biskwit kanda dumapay. Ali? Don't worry. Iraman kunto iti agenda tayo, iti assembly tayo, inton bigat. Di may papan iti problem, maray. Ken problemak meten kas kapitan ditay. Ay, awan man, kapitan, tanay. Aduuna yan, tisubag dito barangay tayaw. Ay, jak kaya ta ginagan. Tamangan no ibagada padpadaksek ida. Wen met mapaneknekak day ta. Ta ado ti agkaywara iti kalkalsada a basura. Tissue, diaper, silupin, ken ada pa iti buti ti arak, kenda dumapay. Sapay pasig ana usar dagiti a diaper Wen kapitan. Basura nga ron. Adaya mo't agibol lang iti saan pa'y anausar, Mike. Wen met kidi what I mean is, amuda ko matagi basura sige, maray. Bagaan nyo dagiti ka baranggayan tayo. Tasapaan dati umay maki-assembly inton bigat. Tani, makaung-ungit ako na talaga. Apo aya. Big-bigat pa'y laing ka baranggayak ida. Ngam puro problema, tinaidatag kanyak. Manin! Numabalain, jak kaya ti agungat, tama istresak lang. Sayang ti kinapuner, kinatarakik alalaki. Liklikak ti agungat, tajak kaya ti ma-high blood. Ngem, gaputa subag kayaw! Jak malapdan ti agungat! Nger! Apay anatangken ti ulo yu aya. Kitain yu, ti kabangibang a barangay. Nagdalos ti barangay da! Linampaso da pa'y ti kalsada da! Awan makita nga uray may sala nga ukis-tikin di iti kalsada. Taam mo da ti agi basura. Kasanumat gamin ay kapitan. Awan mo iti pagbasura ni ti kalsada. Alangan mo't ayawid mi pa'y ladag iti basura mi Wan mat ngagpaysaw, kapitan. Anyagay ter aramiden dagiti kagawad mo. Apay adida mangikabil iti basuraan iti kalkalsada. Ay, tiyo sawan ti kasta. Kompleto ti basuraan iti kalkalsada. Naikan amin iti sako pagbasuraan ti amin na kurba ti kalsada. Ti kunayo kitde, kasadot yaw, ultimo ti agipisok iti basura. Trabaho yaw nga opisyalis ti agdalos iti barangay tayaw. Iso nga rod anabutusan kayaw, tapno agdalos kayaw. Anyalat kukuin yun ngay, agor oray latan iti honoraryaw. Stop it! Marituyang! Di mo amo ti sarsaritaem dita. Adda nakatuka at trabaho ti tunggal kagawad. Saan kumamot akas na ti ibagbagam kayat mo, tasikan ti agbalin a kapitana. Ay, mabalin aya, kapitan. My goodness ka! Da kayo lang arodin ti aglablabsing iti paganurutan ti barangay. Da kayo pa'y laang tinalaing asumaw. My goodness! The meeting is adjourned! Una yan, aya. Apay, adi mo sinulusyonan ti parikot ti barangay, inteng? Di pala natalantan ti daduma atupi ko iti meeting. Angam,
Linapas mo adagusan? Jak kaya ti mahay blood, banang dungaw. Isu alin ni Paskon at ti meeting. Nalaka ay ti maatake. Kat, anya nga rod ti serbiday jay a meeting. Saan mat anasulbar ti parikot iti basura? Don't worry, dungaw. I can management. I-relax ko laing ti body language ka and my mind. Kalpasan na, ipanunutat iti solusyon dayta. Trust me, dungaw. Masulbar ti parikot in just one day only. Promise, cross my body language. Di ka man English nga English. Ay, inteng Di mon ulitan ti kasjay. Nataktak ti oras dagiti napan nakimiteng. Tapi nagawid mo mat idaadagusan. Uray ko no nasulbar ti parikot iti basura. Angam saan mat? Banang dungaw. I promise, cross my heart. That will not be repeated already. Never! Banang dungaw. Banang. Apay aya. Disturbo kay ti panaturog. Anyat iririig mo aya. Banang dungaw. Na. I love you. Dan napanunot ko a solusyon iti parikaw. May papan iti basura. Magsiurnong dagiti bumarangay iti plastik a basura. No may 1 kilo ti plastik a naurnong da. So katakmet iti may 1 kilo a bagas. Ay, sinalbag ka inteng. Day tala ti iriring mo. Ay, kita man ti oras na Alauna pa ila iti parbangon. Ay, di mo matlan na yurayan iti agsapa. Naggapuak namin ijay CR. Ijay comfort room. Kadyak mat makaturogan. Isuan na panunot ko nga ibagakin ka. Bareng makaturogak matay. Sinalbag ka! Ay, disturbo ka iti panaturog. Ay, awanan Nalukag akon. Marigatan akon ang mangala iti tuturogak. I'm sorry, my love, if I broken your heart. Ay na, intay. Ay na, paturogan nakman Sige, dungo. Isala ka, dungo. Ay, saan? Aprosam ti olok, sanak to kantaan integ. Tay makapaturog akanta. Naawatam. Dungaw. Sige. I will sing a song. Sige. I sung, I will. Tulog na banang. Tulog na. Tulog na dungaw. I love you, banang. Nakaturog sana. Anya, may 1 kilo a basura, basukatan iti may 1 kilo a bagas, kunam ko araw. Wan tata, iso nga ornongon nyo dagiti plastik a basura yaw. Iso pa iti bagas a sukat na. Hey, pangipasukatan ngay. Ijay barangay haw, tata. Aya, ay na. Mayat nga ron no kasta ako araw. Ay, sige tarong yakon ti agurnaw. Ha! Ibaleng kon dito'y kalsada to'y plastic bottle ang naginumak iti soft drinks. Uray tawan mo, tita. Ay! Ay! Kukuhak na itaw. Agpipidot ka iti basura, pari balda. Ay, win, amare. Dandan ni 2 kilo jay urundong ka plastik. Basuriro kagayam itan. Ay, kasi kagay, di ka agurnong aya.
Ma'am, sukatan ni Kapitan iti bagas ti maurnong tayo a plastik. Anya? Basura? Adda bagas asukat na? Kuwan, ti may 1 kilo a basuram, may 1 kilo met a bagas ti sukat na. Kasta aya. Yak amo day ta. Kasano ko mga amaw, kadi ka maimay idinagpamiting ni Kapitan. Nyag mo nga roday ta naginumak iti soft drinks paray. Ay. Naay. Apay nga inagaw mo ti pinidot ko a basuram. Imbalang mo lang arudan. Kukwak mo't detal. Na. Musigay, tayo nakmat agurnong iti basura. Ay, sus. Buwakaw at talaga na itatuyang. Ay, Marituyang. Anyat kalkalkalom dita basuraan. Agkit kita iti plastic, maray. Ay, unay kamutan. Simpa matagkalkal Kas kamat lamano ka na ng burayray iti basura. Isimpa Wen kaday. Una yung yakpay lang amin nalnalpas ngam sumano ka dita. Wen kaday, Madam Kuanang. Na? Di nakawagan iti madama. Kas kalamangin insultaw. Angkan, nasabat ko ni Nana Tuyang. Nakaigumiti sa akaw. Agin inunada kan ni Tata Baldong agpidot iti basura. Very good, taldeng guyawd. Makita man. Naglaing to'y angkel mo, nasirib, ken nagtair. No jak na panunot na iya solusyon. Saan niya agagat dagiti people in the world nga agpidot iti basura? Ngarot angkan, naglaing ka? Nawida to'y angkel mo. Kaanakan. Kas makita man. Nadalusan ti intero a barangay tayaw. Awanin, tagiwarwara iti basura da. Ngarot angkan, bilibak at talaga iti kinawito yaw? Kasta talaga kaanakan. Sigod anawido, ti katarakyan niya angkel mo. Kat, ada nagpasukatan iti basura? Awan pa'y mat, dungaw. Madama pa'y lati urnong da. Kat, pangalaan nyo nga'y iti bagas nga isukat yo kadagijay a basura. Nagtupay lagumatang dungaw. Pangalaam nga'y iti igatang mo. Kwarta ti barangay, dungaw. Nay, imbag man, tadagayang pundo ti barangay para iti dayta. Anyat pagkitkitaam dito barangay tayo akabildatan. Pur! Ay sus! May sato'y kabildatan akabaknangan a barangay tayo banang dungaw. Kunam sa. Agis tambayak man dito'y isturmaw marikwanang. Unay sakman marikwanang. Nakaigam kayo manan ni Tisako Marituyang, Paribaldaw. Wen tapangikak iti mapidot ko a basura. Oray siyak, maray. Isupay ti bagas asukat na. Ay, Mano a kilo nga'y tinaurnong yawn. Ay, 1/2 kilo pa'y lakanyak. 5 kilo kanya kun maray. Ngam anayag pay asa nga puno a kilo. Tapno adadaw. Ay, kakabsat. Dagiti panganan nyo iti biskwit. Itadyo kanya kwan. I-shoot yo dito'y sakaw nga igam ka. Ay, siyak ti pang tadanyo iti basura yo kakabsa. Sana balikin ni pare Baldaw. Ay, apay akasta ka nga'y Marituyang. Agaagaw ka. Siyakti mo na nang ibaga. Agawan na pay. Ay, kat di ka umapa pare Baldaw. Anyak kayat mo aya. Kumalit ka? Apay, kabailanak. Atrasan kaya. Ages paring tado kayat mo paray. Nay, Talaga akarkaritan na ka. Payman, ibusak ti buok mo abakit. Ay, ikaw buok ka. Ay! Ang dala kayaw!
Kalbuan ka, tapno at dagong gunam. Husto na itan ko naklangarutan. Da! Dahito'y madam. Da! Anday ka, papay adin na. Nakabay marikwadang anday. Saan na dito store ko? Di pagapaan niyo. Ayun kayo dyan nga di kataltalunan. Dahil dyan kayo magpinongot. Sinalbag kayo. Angkan, pinagpila kong dagiti umayagi sukat iti basura. Imbagak mo't apagawidam idan. Ah, Tasaan pa nga ita ti panagpipila, kwaraw. di da kaya ti agawid, angkan. How is that ngay? Awan pa itay bagas, kwaraw. Anya, sapay namnamaandan ang masukatan dagiti kinilo a basura da. Kwa? How is this ngayon? Das kikit Ay, adan ni Antim Abanang. Inteng. Anyat ko ngay. Matuo ka ng dagiti nakapila ang mga sukat iti basura da. Kwa? Dungo? Ayan, ti bagas. Tada kami ti agikilaw. Kwa? Kinapudno na. Awan pa iti bagas, panang. Awan ka di ti pundo ti barangay tayo. Anya, kadno imbagapot kanyak nga da. Awan ka di dungaw. Na. Kun naglaeng dayay. Angim Na. awan. Ada bagas dita ngem day sigon a bagas dita. Na. 2 kilo laeng dayay. Anya! Ay, sinalbag ka talaga, Inteng. Mangibabain ka. Ay, mangilawlawan ka. Sorry. Kun nga nag-agsulisit. Ngem naliwayak mo din. Ay, Ay, no. purgatin. Ay, na talaga asi ka, Inteng. Ay, sakit ti ulo ti aramidam. Yag mo ti walit mo. Apay tiwalit ka, banang. Kwarta ti itad ko kadagiti tao. Ay. Imbes abagas ti sukat mo iti basura da. Ay. Kwarta laangan ti itad mo. Usarampay laang ti honorarium mo, Inteng. Apay ngay. Sayang sayang dungo. Ay, agdal na ka! Kalaga adi ka agpampanunaw to. Ay na, kundi ka laang. Agkari ka? Ang kurang kamot gayam itidiskarte? Ala, takwarta. Ay, no di mo sukatan iti kwarta dagiti basura a pinidot da. Si kamot laang ti maibabae mo. Ay, Kapitan! Sakbay amang yulog kayo iti pagalagadan ti barangay, siguraduin nyo pa'y nga umuna no aregladon ti amin. Anya nga ita, di napasobon ti sweldo nyo. Kapitan! Enteng!